Jadi video yang kedua kali ini aku akan ngasih tahu bahwa tadi aku habis jalan-jalan ke Transmart. Jadi aku banyak beli hadiah, enggak sih, enggak banyak, sedikit. Soalnya aku ini buat unbox nggak tahu. Oke, kita akan ambil ini dulu. Tada, ini dia. Ini yang pertama yang aku beli ya. Kipas angin ini. Warna hijau. Hijau guys. Mungkin lobet. Oh enggak lobet. Ada hanya nyala. Oke. Dan ada casannya. Tapi ini enggak ada kepalanya guys. Dan ada satu lagi. Ini buat ininya. Bukannya sombong, bukannya pamer. Ini saya berdiriin. Oke. Sekarang yang kedua. Dadah. Dan yang kedua, aku beli boneka. Boneka apa ini? Nggak tahu ini. Minion. Ini besar banget ya guys. Besar. Dan aku cuma beli segitu dan sisanya aku naik permainan. Oke guys, oke, aku mau SMS mama dulu. Oke, aku mau SMS dulu ya. Buat ini. Stop. Dan oke guys, mama aku lagi mesen ini casing ini buat HP aku. Apa ini casing ini nih guys. Mama aku emang terbaik. Aku bisa dipanggil mama, bunda aja. Dulu ya. Oh maaf ya, cuma segini dong dari saya. Soalnya saya mau mabar, mau main FF. Udah biasa, aku mau punya FF. Oke guys, cuma segini video dari saya. Jadi kamu jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke deh. Dan bagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Nanti misalkan kalau yang udah subscribe, nanti aku akan ini apa sih, kayak bagi-bagi ada itu ya. Oke guys, assalamualaikum.